Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ernita Perdana Sari dengan NIM P19168 dari Fakultas Ilmu Kesehatan D3 Keperawatan Universitas Kusuma Husada Surakarta. Di sini saya akan melakukan ujian OSCE batuk efektif. Untuk persiapan alat, ada tisu, ada bengkok, pot sputum berisi desinfektan, air minum hangat, dan perlak. Pada hari Sabtu 11 Juli 2020, saya akan membantu pasien yang bernama Tuan K, usia 40 tahun melakukan tindakan batuk efektif di ruang Cempaka, Rumah Sakit Kusuma Husada. Pagi Bapak. Pagi Mbak. Perkenalkan, nama saya Perawat Ernita dari Universitas Kusuma Husada. Mohon maaf, Bapak bisa dibantu nama dan tanggal lahirnya, Pak? Bisa. Dengan Bapak siapa? Bapak Rahman. Tanggal lahirnya, Pak? 19 Juli. Oke, benar ya. Gini Pak, di sini saya akan membantu Bapak untuk melakukan tindakan batuk efektif. Nanti saya minta bantuan Bapak untuk menaruh satu tangan di dada dan satu tangan di perut, dan Bapak melakukan pernapasan selama kurang lebih 3 kali dalam 3 hitungan. Nanti pada pernapasan yang terakhir Bapak tahan 3 hitungan, lalu Bapak bisa batukkan sekuat tenaga, lalu bisa Bapak keluarkan dahaknya. Seperti itu. Baik. Tujuannya untuk mengeluarkan dahak yang ada di Bapak dan memperlancar pernafasan ya, Pak. Ya. Bapak, dari penjelasan yang saya berikan tadi, apakah ada yang ingin ditanyakan? Tidak Mbak. Baik, bisa kita mulai tindakannya sekarang? Bisa. Baik, Pak. Baik, saya tutup pintunya dulu ya, Pak. Ya Mbak. Saya tutup juga tirainya. Baik, Pak. Nah, sekarang bisa saya bantu untuk posisi setengah duduk ya? Bisa Ya. duduk kan, Bapak? Bisa. Baik. Mari, Pak. Saya bantu. Sudah nyaman? Sudah Mbak. Baik, Bapak. Sekarang satu tangan diletakkan di dada, satu tangan diletakkan di perut ya, Pak. Ya Mbak. Lalu Bapak bisa menaik nafas dengan mulut tertutup selama 3 hitungan ya, Pak ya. Mari saya bantu. 1, 2, 3, hembuskan. 1, 2, 3, hembuskan. 1, 2, 3, hembuskan. Baik, Pak, sekalian dirasakan ya mengembangnya perut Bapak. Setelah itu Bapak bisa menahan nafas. Saya bantu untuk tahan nafasnya dalam 3 hitungan ya, Pak ya. Mari Pak, tarik nafas. 1, 2, 3, dihembuskan sambil mulutnya terbuka ya, Pak. Tarik nafas. 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas. 1, 2, 3, hembuskan. Baik, Pak, lakukan lagi sekalian Bapak rasakan mengembang empisnya perut ya, Pak ya. Oke, setelah ini nanti Bapak bisa melakukan nafas yang dalam selama 3 kali, dan pada nafas yang terakhir Bapak bisa tahan dan lalu Bapak batukkan dengan kuat. Sebentar, saya pasang pengawas dulu ya, Pak ya. Ya Mbak. Permisi, Bapak. Baik, Bapak. Nanti untuk dahaknya bisa dimasukkan di sini ya, Pak ya. Ya Mbak. Sekarang bisa bernapas dalam, dan saat pernapasan yang terakhir bisa didahakkan di sini ya. Ya Mbak. Mari Pak, nafas dan 1. Hembuskan. Tarik nafas. 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas. Batukkan Pak, yang kuat Pak. Baik. Permisi ya, Pak ya. Ya Mbak. Sudah Pak, saya ambil kembali. Ya.
Bapak bisa minum air hangatnya dulu agar lebih lega. Baik. Saya bantu untuk tidur ya Pak ya. Ya, Mbak. Oke. Bagaimana perasaan Bapak setelah saya bantu untuk melakukan batuk efektif kali ini? Alhamdulillah Mbak udah lega, nafasnya juga udah mendingan, nggak sesak lagi. Alhamdulillah. Baik Pak, nanti Bapak bisa melakukannya secara mandiri atau bisa dibantu dengan pihak keluarga apabila Bapak ingin melakukan batuk efektif lagi atau bisa minta bantuan kepada saya lagi. Setelah itu nanti mungkin jam 2 saya akan melakukan kontrak dengan Bapak lagi untuk pemberian obat dengan Bapak. Baik Bapak, apakah ada yang ingin ditanyakan lagi? Tidak Mbak. Baik, kalau begitu saya kembali ke ruangan saya ya Pak ya. Apabila nanti Bapak membutuhkan bantuan bisa menghubungi saya ya. Ya Mbak. Baik, terima kasih. Selamat pagi Bapak. Oke Mbak. Itu tadi sekian video dari saya. Apabila ada kekurangan saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.